Oke, kita buka dulu. Nah, ini kita buka dulu mulutnya sekarang. Mulut si ayam ya. Mulut si ayam. Nah, setelah nanti kebuka ini, nah kita kasih 3 tetes ke mulut ya, dan 1 tetes ke hidung kanan dan ke hidung kiri. Dan kita lihat reaksi, apakah lendir akan keluar. Satu, 2, 3, ayo. Nah, keluarkan lendirnya. Mantap. Kita tunggu sampai selesai ya. Ya kira-kira udah nggak keluar, kita udahin. Oke kawan, terima kasih. Bye bye.